Limbur suketan sipi Né mangkin atur uningayang titiang, sakawéntenan ipun Nyi Limbur, kalintang ledang pisan pikayun dané. Raris mengambil lintang. Rikala punika digelis ipun Nyi Limbur saha ngambil lelintang. Raris kaentungin raka. Nglantur sampune sida kaambil lelintah punika, kasabatang reke lelintah punika. Dibakongnya cilik mesem. Nenten sios lelintah punika sida kasabatang wantah ring baongipun Ni Cili Mesem. Kapegut-gut tinlelipan. Nglantur raris kawewehin kapacegutin lelipan olih Nyi Limbur. Kuluk cenik yama susu. Malih baosang, asune punika rikantune cenik ipun lumrah kabaos kuluk punika raris kapanyonyoan irika ring Ni Cili Mesem. Nah. Limbur kedek mengaka. Risadakala punika raris Nyi Limbur punika kedek mengakak pisan. Ni Cili Mesem tan ke mangkin nénten kacaritayang kawéntenanipun Ni Cili Mesem. Polahnya anemu lara. Sané mangkin baosang pratingkahipuné ritatkala ipun ngamangguhang dukita kala punika. Tablaneka warni reka. Lantur sané mangkin critayang titiang kawéntenan tablané punika. Méh tampek pasisi Mekah. Duaning sampun sué kawéntenané tablané punika raris sampun sida napak rauh irika ring pasisin Mekah. Sang raksasa karang boma. Sané mangkin caritayang titiang kawéntenanipun Ki Raksasa Karang Boma. Nuju mencar iku. Kala punika geginanipun kaki Sang Raksasa Karang Boma irika ring pasisin segara Mekahé ipun ngrereh ulam. Kangin kawuh nikul pencar. Mungguing pamarginipun Ki Raksasa Karang Boma kala punika, kangin yata kauh pamarginipuné nikul pencar.